no ces peb rov qab tuaj mus thaij movie lawm na cov phooj ywg na. Peb mus yuav ib qho zaub, zaub ces twb muaj lawm ces yuav ib qho nqaij na ces coj mus ua su noj na. Ces yog koj coj mus kib los? Zaub. Zaub qaub puas tau qab li cas? Zaub qaub puas tau qaub? Hnub no mas tshav kub tas tas, ntuj ntsuab xiab xwb ntshe. Peb mus thaij movie ntshe sab tsawv ntag hnub no. Tso tom qab kiag xwb. Ces suab los lawm thiab, yuav laib khoom tas ces los peb pais thiab. Tus no mas lub xov tooj mas 24 xuab moos ntawm pob ntseg. Tus no, koj yuav dab tsi? Koj tom, tseem yuav thaij movie koj tseem tsis yuav txiv lawm. Yuav kua txob thiab tso, yuav kua txob thiab coj mus noj na. Peb tuaj txog tom no ces yuav tau ib nyuag qho khoom noj dog dig li no ces tseem tab tom yuav coj los npaj na. Suab niam tseem coj los npaj rau sawv daws noj na. Kuv sis kuv yeej hais laib zoo zoo lawm, duab ces duab, suab ces suab lawm, tej thaum thiaj loom xwb lauj. Puas ntxim qab. Noj mov ntxuag kua txob xwb twb pub koj nrog noj, twb qhib koob. Niam mos ces niam mos nquag nquag ces tuaj txog ntua xwb, niam mos yeej hnav laib khaub ncaws lawm, ho ob tug no ces, ob tug no tsis yog tub nkeeg, ob tug no ntxhais nkees na, ob tug no. Ob tug no ces ntxhais nkees ces tseem hnav khaub ncaws xwb na. Noj zom quas zawg li no na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsis paub has tas puab ua es puas qaab los tsis qaab. Hnub no ces Duab thiab Duab niam nkawd yuav tsiv teb tsaws chaw lawm. Nkawd yuav sau pam sau lev khiav. Seb nkawd yuav khiav mus nyob lub zos twg na. Tsis tau paub nkawd lub zos thiab. Nej mus nyob Naj Eev los? Yuav khiav lub zos Phoj Xav mus nyob lub zos Naj Eev no. Txij no mus ces yuav pom duab nkawd nyob nkawd, yuav pom suab wb nyob wb lawm na, yuav tsis ua ke mus pauv zog lauj. Kuv nyiam ntoo li no xwb, kuv tsis nyiam ntoo li nej ntoo. Mus teb ntoo thab koj thiab. Muab tau kuv kom koj daws koj txog sim hauv qab tsis nco qab daws li os. Ua paj ntaub los? Ua paj ntaub, niam hlob ua paj. No zoo nkauj tiag tiag, no zoo nkauj phij xej. Hmoob Xam Nwm na. Tsis, cov laus thaum ub lawv twb coj loj loj rog rog no na, los yeej hnav khaub ncaws Hmoob zoo nkauj no yom. Peb yug los tom qab peb tsis tha hnav cov no yom. Peb laib hnav. Nej laib hnav na. Thaum ua hluas nkauj los yeej hnav no ntag. Peb laib hnav. Tham hluas nraug yus ua cas na, liaj hauv no. Qe saib ceg ris, tsis muaj qhov ntawd li. Peb ua tsab kawm lawv tej luag luag. Cov laus thaum ub ces tsis koj a. Kuv xim nyob ces peb mus tsev lawm. Tsis kuv xim los ces peb kom tuaj. Ib, ob, peb. Nim no, yog kuv xav tuaj nrog hlob nej tham ob peb los na, es hlob puas nyob os? Tos lawv kheev luag ntshe lawv tsis ntsia ntawd yom. Kuv tias yog lawv pheej sib ntsia kiag ces kuv pheej xav luag, yog tias kuv ntsia tsis ncaj no ces kuv tsis luag na. Tsam no ces peb los npaj su noj tso nawb. Thaij thaij ib hnub tav tsam no tav su lawm. Ib lub thoob tab twb muaj lub phiab pem koj ne, muab cov phiab cov daws ua su noj tas mam hnav dua. Puas tau ntxuav cov nqaij na? Muab ntxuav tso, ntxuav ntej mam li muab cov tais diav koj tshem. Peb tsis tau nqa lub phiab dub loj tuaj rau tom no peb thiaj li ntxuav tais diav ne. Twb rov qab muab lub nqa mus tsev no ib. Nyiaj cov koj txhev tsaug pob. Tag nrho ua tsis tau. Muab cov koj hau ib qho ua kua ces muab cov ntawm no xuas kib xyaw kua txob ces qhov koj hau ib qho, qhov koj hau tsis tag. Twb txhev tas ces txhev mas muab ntim lub hnab ib chim mam li sau nraum thoob nraud ne. Thoob pub npua. Tag kis mas nqa yog phiab loj tuaj ntxiv, nqa lub phiab dub loj tuaj thiab. Nqa lub khub tuaj. Cov neeg ua su ua no ntshe lauj kaub yuav kub hnyiab xwb ib pliag mas txham qhib qhej na. Hauv no yog kib kua txob. Tau os. No no xwb. No no peb kib kua txob ua su xwb na. Nqa koj pob tw ntag. No dawb kib kua txob rau peb noj su lawm. Ob sab loos mwg ntawd na ha. Peb ces nyob su zaws xwb. Cov diav koj twb tsis tau siv os, puas tas kub muab los rau ntawm koj. Muaj ob rab. Tav su no ces nyias los pw nyias pawg lug li no thiab, cov ua su los ua su thiab. Dawb, koj tau ris, lawv cov hluas nkauj thaum ub ces yeej hnav li no na. Cov thaum ub ces lawv txaj txaj muag ces lawv hnav, lawv tsis kam hnav nyias nyias lo lo nqaij li nim no peb os. Ncho kiag ntawd mas ib zaug cheb ntawd. Lawv yeej hnav thoob thoob li no kom thiaj li tsis pom lawv ib qho nqaij li na cov thaum ub na. Cov nim no mas ntuj, npog kiag lub ais lais xwb na. Kuv xav lub tsam no ces dawb rau tau mos txhij zog li no lawm. Dawb ua dawb siv sev hle tas li. Pluas mov no dawb ua thiab nyiaj ua thiab. Pluas su no ces pluas noj dawb ces pluas noj dawb noj do. Nrog peb noj mov ua ke os. Tab sis muab dej. Ua tas muab kib no tas cov no tus ntxheb ntsis. No peb hau, muab zaub dawb, hau zaub tsuag kib kua txob, noj zaub qaub. Kua txob hmoov koj tsis rau ntses peb noj li ntag los? No na, noj ke. Cov no, cov noj mov tag sib kov sib kov sib kov mam li mus thaij neem dua. Tsawb khaws tus tom no tab sis xuas tus tod lawm tsawb. Tos muaj me nyuam tsaub ob tug nkaus lawm. Tsawb zoo nraug tiag tiag li os. Niam laus, cov niag hluas qhia kuv ua thiab mas. Qaub ntau tiag tiag li. Peb tuaj tsis txog qhov no thiab, qhov no mas haj yam ntau thiab. Ub, hnub no es ntes kab pum rau pem toj sav los nyob ntawm hauv qhov nroj nroj koj na. Ua puag tom koj. Tsis kab pum. Kuv saib zoo nkaus rau tid a. Tid. Mus, koj tus hnav sev ntev ntev. Na. Ces tej muaj hauv. Ces tsis teb tsaws chaw na. Tus niam no yog tus niam tuam lauj kaub lawm. Tus niam tuam lauj kaub nqa rawv lauj kaub lawm. Ntxuav yias. Cov theem ntaiv no mas haib tiag tiag. Koj xis xis kab ntsis os. Hmo no mus yuav lej kab ntsis. Hu, hnyav tas tas. Tus npoob ne. Tsis muab kawm pov ntej mas. No mam tua ib tug zus pab hauv tuaj. Tej me kev, tus me ntsuj me pig nyob rawv ntawm hav qeeb no paub os. Ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg ces caum peb nce toj nqis hav na. Twb yog muaj nej ces caum peb nce toj nqis hav, peb thiaj li nquag nquag thaij thiab os. Yog tsis muaj nej caum peb rau ub rau no ces ntshe peb twb qaug zog tsis muaj zog thaij lawm, tab sis mas nej los nim nquag nquag caum peb thiab ces peb nim muaj muaj siab thaij li na. Txog qhov twg los yuav muab yees rau peb sawv daws tau saib laug caij laug nyoog os.